cuerpo es un instrumento para sanar con sonido. Tu voz incluye frecuencia y vibración. Por eso canta, vocaliza, ríe, tararea. Tu corazón es el perfecto metrónomo que lleva el ritmo. Escucha, siente, observa, baja un poco la velocidad. Tu respiración es la sinfonía perfecta de la fuerza vital. Inhala, exhala, suspira, expándete, pero sobre todo retroaliméntate. Tecnología Anchor I Am. Somos Anchor I Am.